Minista ma tye i kinwa kany, MP me Agago West Constituency, Ladit Richard Ricky, MP me Agago County, Ladit David Lagen Atuka, MP me Agago North, John Kot John Amos, District Councillors ki lutela ducu ma ajulu i Agago. An pe abiloko dok madwong tutwal calo won kom abic kom an a won kom abic-ci. An latin me dyang-kal-li. An adongo kany i te yen mo ni awinyo Chief Justice waco ni obedo i te yen. En onongo tye ka tamo ni wan tye i te yen ca ka ma abedo iye eno, gang amin John ma baba ka Pastor Kiri-ni en ogwoko ka ca-ni. Jo me Born Again Fraternity amito loko ka maleng ni onyuto adawu, onyuto marwu, onyuto kwiriwu i yo ma lamal mada. Dok gin ma wutimo tin-ni obikonyowu me converting people, me weko dano olarre more than quoting the gospel of John chapter what what what. What you have done today will support you in that process. Pien dano oneno ki wanggi, ngeyo lok aloka mere kiloko, ento gin mutimo ki komwu, gin ma naka jo-ni obedo ka timo en lok ma guwaco-ni, weko adawu nen, weko gin mutimo tye atir dok myero. Ma car ka dong openyo ni, Jo adi amito donyo i Rwot nongo ket dano biringo kwede? Pud wabilego to. Pud wubilego? Iyero pe. Eh, dok bene gin oweko wan obedo ka tolerating certain aspects of burial because of the love you demonstrated in broad day life for our brother. Otherwise, ludito me kin gang nongo dong ocako woo atata waci pe. Nongo gin dege pe gimyel ka pud lyel tye ka waci pe. My concern was only about time. But bene dong awaci guye kadi ka imito myel kany nino angwen, born again Christian, you can go ahead. Peko mo dong ongoko peke. Ka ma peya awaco gin amito waco ni, oloya bin kany, Jen aloko bin kany, latin ma nyinge Jeremia-ni bin kany, Jeremia opiyo atinga-ni bin kany, Jeremia oyugi lamwod tungu-ni bin kany, Jeremia pe aneno ma pe awaco, Jeremia bin kany, tyen lokke tye, Lubanga tye tung kany, olungo ma tye opeko pe lubalo. Now, Ladit ma kilwongo ni Jeremia-ni megine otamo ni tye coincidence, it is not coincidental. Hmm? It is a forethought, plan, premeditated. Ladit mugamo mene Apostle Jesus, well, Julius Oyot bedo awaco ni mujolo the Church Missionary Society missionaries kany obedo Jeremia wana kala kala mene dola waci. So i lok me kanisa me Church of Uganda en ki kany obedo namba adi? Namba acel. Ci ka okiri tin doko latela me kanica, wero naka dano ngeyo weng. He's not from nowhere, it is from somewhere. It is from Jeremia babane. Ah, okiri nongo dong odong ki lutino ka John Owili odong gin aryo. First born kayo pa John Owili en aye kilwongo minne wa gin mamane wene lwongo ni Jen Aloko. En kubedi odong kene Jen. Awa, in iweko anga? Man. Co ci nera, in pe tye keni. An lapur mada, amaro pur mada. En adong iwacci in lapur-ri, dong wan kiri, abikonyi. An bene amiti atur naka ato i poto calo ayaa ne, ayaa oto ite yat cane, mit jo otur. Otwone lalweny loyo kiri, olwenyo naka pe obuto piny i kome lyet kicito ka dongo. Pul ki poto ginongo oto woko dog pul, nongo pwod pul pong atita ka cak te yat cani. So in nen calo dong iya manyen pien dong ngo in latic bene calo ngo calo min John. An dong ape ki lok mapol, an pwocca dong tye bot dano ducu mubino kany. Pwoyowu ka wudok, wudok maber. Abaa madit, an abibino naka Gulu boti in i babana ba grandfather Jeremia Ogwana Kalakala akore dong ki nya aryek dong ki nyare. Kaman ko? Aba tye. So lok acel ma ngat mo owaco ngeyo lok lok ducu weng pe mit ya lok acel mo ngat owaco kany pe angeyo. An bene abikwanyo kare bicito bot cinera min okidi Joseph en pe kany an angeyo en en ngeya. So lok pi lok man dong pe aromo waco ne kany pien lok weng pe waco kany nongo dong lok wa wan wacito loko kunu wan cinera min nera lok obedo maber bedo agonya Lubanga okube. A Pasta mo mua ki Kasese nyiye Abram Kasika obedo kwara pa lamaci ma latin pa wayo-ni owacci bigam ginene. E Litino likwayo pa wayo ma ngom Polina ma weko okil-ni bene gujuko gino mo wek gimi bene ngo i cingi. Ka man ko. Apwoyo ci lera. Apwoyo matek wadongo cingwa pi LC5 amito acol area member of parliament me bino ka lok macek cek apwoyo matek. Ah, wa.